Мынам Валерик нимы, шуом, аслам нимы. Эрик со Валерик шуэ, вакчи мынам. Валера, со туж умой эш. Сыӵе зэмос, зэмос адями. Со мыным ныл интые но, пи интые но вал. Мон солы анай но, атай но вал. Ӟыгыртэ но, мама озьы шуоз вал. Кытысь чуп но каре вал, мама, мон озьы шуо, мон озьы пе карко, мон озьы малпасько. Куддыръя уг тодӥськы ини, кыӵе солэн сыӵе синъёс вал, да, вот именно вот сыӵе, кызьы подробности, всё равно вунэтӥськод ни сое, а куара кылиз. Вот куараез, малы ке но со всё равно котьку но кытын ке но пушкам, кытын ке но кылӥське. Мон туж синмаськи театрлы, удмурт театрлы. Театр монэ туж паймытӥз. И соин ик мон весь артист луыны малпасько. Кролик луисько малы, со мынам весь ик кутскиз. Ветеринаръёс ӧти но, мар со, тазэ но ӧвӧл кроликез. Со ӧз лыкты. Синъёс азьын ик со кролик кулӥз, и мыным но тоже кутскиз. И мынӥ ветеринар. Общежитие лыктӥськод ке, кытын но Валера? А, где-то там в кабинете занимается. Кабинетэ пыроз, уголоке кытчы ке но пуксёз и заниматься каре вал со. Озьы. Ас сярысьтыз ноку но, нокытчы но, номыре но трос уз вера. Ваньзэ лушкем. Даже театре ветлэмзэ но мон берло гинэ тодӥ. Уг вера вал созэ но ветлэмзэ. Водевильын выступать кариз созэ. Куке адӟи ини мон соку: «Валера, тон ку татчы ветлыны кутскид?» «А соку, соку». «А марлы уд но куаретӥськы?» «А марлы со куаретса ветлод?» И литературноен но озьы ик. Азьлань тыршонэз монэ паймытэ вал. Кылбуръёс но тани гожъяны кутскиз но, сюрес сьӧрын гинэ кусыпмы. Нуналаз со кык пол но, куинь пол но бызьыса вуэ вал. Бадӟым переменазы луэ ке, со бызьыса вуэ но шуэ: «Лыдӟиды-а ни?» Ма, шуисько, лыдӟыса ӧй на вуы, туннэ урокъёсы вал. Уз ке пе, мон ӝыт лыкто. Ӝыт урокъёсысь васькисько но, со возьма ини монэ. Тол пери ветлэ пушкам, чиньыме кутчылӥсько, синъёсы шузимиллям, тон шоры ялан учко. Пыд улад но йыр ватсад, паллянэ я бур пала, тон шоры учко ялан. Мон гур дорын удмурт сямен шаньгаос, перепечъёс пыжисько вал гур шорын. И со пуке. О, мар ныр улаз вераське, вераське, мар-о пе, озьы мар ке лыдӟиськод-а, вераськод-а, шуисько но. Мама, мон пе кылбур малпасько. Кыӵе мар кылбур, шуисько но. Тэре дораз мынӥ но, вераз со. Атас ветлэ азбартӥ, курегъёссэ со ӧте. Тӥни озьы вераз. Котькуд адями со кызьы кыӵе ке но сосуд кадь, мон озьы малпасько. И котькуд адями со быдэс улоназ улонысь маке но басьтэ и люка. люка со судэ, маке но тыре, маке но поттэ отысь, кин ке но вообще кисьтэ отысь ваньзэ. А Валера со кызьы, со жаля вал кисьтыны сое. Конечно, со туж вал талантливый адями. Ну, кызьы со шуо, Инмарлэн, Инмарен сётэм. О ведь сыӵе талантэз. То есть, ходы, что Римма Казакова сое туж данъя вал. И мыным потэ, солэн вань пуштросэз солэн кылбураз гожтэмын. Вот со мае ачиз уг вера вал тазьы, о ведь. Но вань сюлэмшугъяськонэз солэн гожтэмын солэн кылбуръёсаз. И куке, конечно, лыдӟиськод со кылбуръёсты, ну, кызьы со шуод, юзыр-кезьыр луиськод кадь. Омыре ышем потэ, шур нюре, бус палтӥ чиньы вылын ветлысал, лыс вуэн сяська вылэ лэськысал. Мугоры ялан куасьме, я соин ӵем дыръя сыӵе малпан кылдылэ. Поэт тӥни котькыӵеез вань, кудӥзлэн, ӟуч кылын вераса, трагическое восприятие мира. Мынам сыӵегес, солы матынгес. Гуртэ со лобыса вуиз. И туж шумпи, мама шуэ: «Наконец-то моя мечта осуществляется». Мон все экзамены сдал. Куать толэзь со подготовительное, со подготовительное быдтыкум пе, и со экзаменъёсын первый курсник луисько куто сентября, шуиз. Со Кун Думаын мынам вал юрттӥсе, куиньметӥ созывын, со юрттӥз мыным, ну, как пресс-секретарь луыса, мар-а. Вот, со ужа вал пӧртэм газетъёсын журналист луыса. Ужасько мон «Аргументы и факты» газетын. Ну, мон в основном политика отделын закрепить каремын. Но так монэ спорт отдел келя. Сокытын но ӧй вал, курдъёс доры но ветлӥз, Ираке но ветлэмын, Чечняе но ветлэмын. Адями, кудӥзлэн та улонын туж кыӵе ке но дуно адямиос вань. Малпаськытэк, олокытӥ, кытын адямиосыз быдто уг ветлысал дыр. Бертыкылы со вуылэ вал мон доры. «Валера, нош ик ветлӥд?» — шуыса юасько вал но. «Нош ик лыдӟиды-а?» — шуэ со. «Со тӥледлы гожъямын ӧвӧл». Война но семья тема ми вискын ворсам тема вал. Со сярысь ум вераське, шуэ вал со. Котыр война, татын сюан, эктэ Саидрахман, автоматэн артэ сыло, утё куноосты. Саидрахман эктэ туж зол, солы чабанъёсмы. Кизэ выртэ, пыдзэ выртэ, йырзэ ӝутэ вылэ, тылобурдо кадь со капчи, эктэ лоба кругын. Кема возьмам нылаш потӥз, али выль дэремен, шумпотыса кин ке ыбиз инме автоматэн. Мон арнялы мар бертӥсько на, а то гуртын весь тышкасько, номырлы но ужаны уг яраськы шуыса. Тӥни кылем арын бертылӥ вал но, зорыку гинэ городэ поталляй. Соин Матвеев Сергей озьы ик статья но гожтыкыз, как зоре ке Батуев лыктэ. Пулы туж зол вузэ. Ну, прямо адями кадь туж зол вузэ. И куинь уй со озьы вузса улӥз. Табере ӵукнаез ини со неродной пьеса шуэ. Мама, шуэ, сейчас московские новости, пе, вераоз, кылзӥськом, пе. Ог палаз Сашка сылэ ог пал дураз, кресло дорын матын. А мужике Коля сылэ ог пал дураз. И соос мыным со кызьы мон восприму ини тӥни со сыӵе иворез. И сэре со кутскиз ини московские новости. Открыто, так, по улице Открытое шоссе, корпус такой-то, квартира такой-то, убит Батуев Валерий. Арлыдтэм вужер сюресэз выже бодыен, кузёез пересь кытчы ке дыртэ, бодыен. Машина питыран вылтӥзы питыра дугдытэк. Туж кема кыллиз сюй вылын вужер вырыса. Алексы пересь вужерлы пӧрмиз кулыса. Тӥни озьы ветлэ улонэн артэ кулонэ. Кулонлэн но чебер вакытэз марым вань. Со пал дуннеын но шулдыр. Конечно, марзэ ке басьтӥзы кадь сюлмысь. Но кызьы шуо, Инмарлы но, пе, умой адямиос кулэ. Мон одӥгзэ валасько, что бӧрдыны ӧвӧл кулэ. Вот кызьы шуо, что куке адями понна бӧрдо ке, солэсь луызэ уг лэзё вылӥе. Соин ик, конечно, лэзьыны кулэ. Сюлэмзэ, луызэ солэсь лэзьыны кулэ. Солы тау шуыны кулэ. Тау, что со вал, и туннэ но вань со милемын ӵош. Со вот книгаез, книгазэ мыным кузьмаз, и отын одӥг просто кӧня ке но кыл гожтӥз. Лариса, шудо лу. И всё, просто Лариса, шудо лу, авторез. И уг тодӥськы, мон котьку но вот сыӵе тӥни та кылъёс тодам вайисько, и куараез солэн. И со, уг тодӥськы, со мынам кызьы. Улонам со мынам вроде, кызьы, уг тодӥськы, кызьы вераны со. Котьку но веран потэ: Валера, одно ик шудо луо, одно ик адямиос шудо луозы. Жаль, только вот тон ӧвӧл ни. Уг тодӥськы, ма вераны.